Actually, omo, bishes khai ang khakchango tai tongthogo tai hambai ma rwo India government no. Tai chini takhuk Boru rokno borokni je o bwskango uansugwi borokni je decision, obo hai khe borok naimanmani bagwi, bishes khai tamhnai o je position o phaikha, omo wngkha je tabuk chini takhuk Boru rokni, leader rokni positive decision bai. Hwnkhe aboni bagwi borokni je o positive decision belai khe appreciate khaijaknai. Aboni bagwi ang belai khe hambai ma rwo. Tai mane tamhnai borokni je o je decision bai khe somogro Boru dopha je kaisa yok sama manani bwkhak thangwi tongo. Abo tamnai a jaga tubuwi phai manmani bagwi Boru ni je joto leader tongnai rokno ang mane norokni bisingtwi khlai kha kaham yapharo. Karon tamni hinmale je borok tabuk agi to BTC, Bodo Territorial Council, tabuk bo to Bodo Territorial Council no agreement khlaimani hwnkha hwnkhe Union Territorial Council. Hwnkha khe phiyaba council to council ni tongkho. Kintu hai phano borokni jeta tabukni jeta agreement wngwi je tabuk borok je tabuk administration manmani, abo tabuk romsidi chini oro hwnkha khe to TTC, Tripura Territorial Council. Hwnkha khe bongna bo hwnkha khe tini je mane UTC wngwi thangkha hai khe Union Territory ni pore se Council, Union Territory Council. Hwnkhe aboni bagwi borokni je o je agreement kaisa Boro dophani kaisa bwskango mane phung ai sal sok paimani obo hai. Obo wngkha mohai, tabuk borokni je leader, bishes khai tabuk romsidi a jaga o chini MP Biswajit Daimari, boni bo initiative belai khe tongo. Tai tabuk romsidi a jaga o BTC ni chief Hagrama borokni bo tongo. Hwnkhe a jaga je tabuk bolong hwnwi ba silai bai choba khlainai rok, borokni je uansukmung kaisa khlai, hoito jora salsa o borok kaisa tei kaisa naisiklai mailaio phano, kintu obo hai khe o je kisu swkango borok jotono thansa wngwi chwngno kaisa chini jeta thangnani ba dophani hamchanani abo hai kaisa o borok je chabwi manlaiwi je India government bai khe understanding o thangwi manmani, obono belai khe swrwngjaknai tongo, bishes khai tabuk chwng Tripura hani chini bukung thai bararok. Tabuk je ang khnamani, ang detail ang borokni jeta agreement ni ba bahai wngnai abo to ang malai manya kho. Tamo khe khnao je borokni aro DGP khoroksa chongjaknai hwnwi. Phiya ba kaisa state o kwnwi DGP wngya. Tar mane no abo Assam state bai kisa separate administration wngjaknai hai khe. Karon tangwi hindi Assam state ni bisingo jodi se UTC tongkha hwnkha khe, ba Assam state ni under o jodi se UTC jodi se administration choli tongkha hwnkha khe, a jaga o DGP wngwi maya. Tar mane no aro jaga DGP wngkha mane no abo kaisa semi full fledged administration wngnai hai khe. Tar mane abo Union Territory no hai khe. Hoito a jaga si rw phano Union Territory ni huba hu phano, karon Union Territory o simi se DG tong hai khe. Hwnkha khe tabuk romsidi nini tamhnai tei kaisa direct funding. Direct funding bo haino abo tamhnai Union Territory ya hwnkha khe direct funding wngmaya. Karon tang hindi abo kaisa state o duita treasury wngmaya hai khe. Hwnkha bagwi direct funding mane no abo Union Territory. Tamo hwnkha khe politically, technically ei jorao tamnai UT hwnwi jodi se BTC no swnam kha hwnkha khe abo kisa mane tamnai effect wngmano hwnwi hoito borok abono UTC abo hai hwnwi borok kokabo khaikana hai khe ani khub dharona ta hai khe. Hwnkhe kintu hai phano boni administration Union Territory ni similar no wngnai. Abo jeta ang jeta uansugwi naimani hwnkha khe ta. Karon abo hai hwnkha khe a jaga DGP, bishes khai DGP khoroksa wngwi maya, tei kaisa hwnkha khe direct fund wngwi maya. Hwnkhe bagwi bongna bo je wngmani, abo tabuk kaham no wngkha, karon boni separate, boni alternative hwnkha khe separate state no. Hwnkhe tabuk je Boro rokni jeta movement, borokni jeta last naimung, abo to separate state no naio borok hai. Hwnkha khe a jaga o borok thangwi soi kha, tabuk hwnkha khe jodi se Union Territory ni administration phai tong hwnkha khe boni alternative abo ulo separate state no phai. Hwnkhe tabuk chini oroni kok. Actually tabuk chini oroni TTC rwkha ba TTC wng sini abo to confirm. Hwnkhe ah jaga o jotono ekmot. Belai aboni bagwi ang mane hambai ma rwo. Bishes khai chini leader rokno, chini Jonojati Morcha ni leader rokno, tai chini IPFT ni jeta leader rokno, tai chini tabuk romsidi chini INPT ni leader rokno ang hambai ma rwo. Ah jaga o jotono kaisa uansukmani wngmani bagwi. Hwnkhe aboni bagwi ang tabuk muchungmani hwnkhe ta kaisa tabuk chini nwngwi nwng samani. Mane chini naimani o torgwi tongkho hinwi mane bo. Tabuk romsidi bishes khaiwi tabuk je naimani tamba. Ang agi bo sao, tabuk bo sao. Guwahati se wngkha na abo. Hwnkha khe abo wngkha khe 125, Sixth Schedule ni je rule tongmani abono amendment khlainai khe hai khe. Hwnkhe amendment khlai abono kobo khanai. Hwnkhe ah jaga tei kaisa kok tongkho hai khe. Tei kaisa kok tongkho bolte tabuk Karbi Anglong. Hwnkhe tabuk romsidi Karbi Anglong kaisa tei kaisa wngkha khe o kabo NC Hill. Tabuk khe Dima Hasao, bo kabo hwnwi hinjak ta hai khe Territorial Council. Hwnkhe ah jaga o hwnkha khe phiyaba implement khlaimani silai bai khe abo. Tabuk je DSD rok, aro kaisa group tongo, jeta Utpal. Bono bo ang koinai hai se. O jora o greater interest o borok uansugwi nainani wngthung. Ang koimani hwnkha khe ei orthe mo hai kheno koio. Tamni hinmale Boru rok bo haino borokni je tongnai silai twinai bodol joto nongkhorwi phaiwi silai joma rwkha, naui ha dophani bagwi khlaimani hwnwi ha dophani thangnani lama sankha, ha dophani thangnani lama tabuk UTC rwi rwjakha, borok jotono abo hai khe thansa wngwi phaikha. Hwnkhe ah jaga o tabuk romsidi nini yang twi tongnai rokbo thansa wngkha, borok bo phaikha ekdom jotono thansa khlai shanti sompriti ni bagwi chwng samung khlai lai sinai, chwng o ha o naithok kaisa citizen wng sinai, abo haino borok uansugwi abo hai khe phai. Chwngbo ei muhurte abo hai wngna nango hai khe. Aboni bagwi joto political leader tei jara tabukbo silai ri twi tongnai rok ba borok jotono phai salaiwi immediately ontoto tamhnai chwng omo chini Home Minister knowledge o ba Chief Minister ni twi khlai abo hai khe twlangwi chini bo abo hai khe phaidi chwng tei bwswk mane tamhnai hamya wnglai tonglai sina ba. Chwng bwswk jora tei chwng kiching chwng naisilai tonglai sina ba. Bwswk chwng kiching chwng rajniti khlai lai sina ba. Hwnkhe aboni bagwi bibak kaham wngkha hwnkha khe jesa rajniti phano khlai sidi, bibak jaga no kaham wngnai. Hwnkhe chwng tabuk romsidi nijera nijera bo Jonojati Morcha, bo BJP, Jonojati Morcha, bo IPFT, bo INPT hwnwi tongkha hwnkha khe, bo NCT hwnwi tongkha hwnkha khe, chwng kiching chwng se thansa wngwi maya hwnkha hwnkha khe, bahai khe chwng hamchai mansinai. Hwnkhe aboni bagwi o jorao jesa phano khlai di. Khoroksa Tiprasa hisabo Tiprasa kaham wngnani bagwi ang tamo wngna nang, abono kuthuk khe uansugwi, mane chwng, mane tamnai samung tangna nangsinai, chwng kok sana nangsinai, chwng bwskang yapri sena nangsinai. Haiya hwnkha hwnkha khe chini kuno alternative kwrwi. Karon mohai hwnkha hwnkha khe bui chwngno derai riya, chwng kiching chwng se derai thangsinai hwnkhe. Hwnkhe aboni bagwino o jorao ang mane tamnai chwng bwkha khamwi tongo hai se, chwng mana muchungo. Chwng mana muchungo hai se. Kintu chwng mana muchung phano bahai khe mannai, abono chwng mane uansukna nangnai. Tobe ani biswas, chwngbo jodi se tamnai oro je tongnairok, tamo nini Jonojati Morchani, BJP Jonojati ni Morchani leader hwndi, tamo IPFT hwndi, tamo INPT hwndi, tamo NCT hwndi, tamo IPFT Tripura ha hwndi. Part part wngnani kunu dorkar da tongba? Chwng joton se ha dophano hamjago, chwng joton se shanti sompriti naio, chwng joton se kaham naio hwnkha hwnkha khe, a jagao phellaimani bahai khe tongwi manba? Phellaimani ei orthe chini phellaimani hwnkha khe obono hamjaklaimani kwrwi. Chwng chair no hamjago, chwng sak sakno hamnani naio. Aboni bagwino chini bwskango jeswk phano chwng agugwi thangna nai phano chwng agugwi maya. Phiyaba abono jodi se tinino khibiya hwnkha hwnkha khe chini thani jora kwrwi. Kaisa kok muitu mano, agi Swarashtra Montri Gobindo Ballabh Pant tongphuru chini borok leader rokno sakha bo. Chini borok gwnang Chief Minister, ex Chief Minister Dosra Debbarma. Norok thansa khe chabwi, norok tamo nai, norok bagwi tamo kaham, abo norok chablai salai khlailai. Aphuru chapjaklai malai. Phiya ba tabuk bo haino. Bishes khe joint action movement rok thangphuru borokno sai rohorkha. A kok kubui. Norok thansa wnglai. Norok tamo nai? Norok bai agreement khainai. Sai se rohorkha bwle. Hwnkhe tabuk chwng bibak jagano tabuk rwng chwng joint action simi agreement khainai abo khe hai khe. Joto aro Janajati Morcha bo tongthang, a jaga IPFT bo tongthang, a jaga o joint action tongthang, a jaga o chwng o chini takhuk rokno mana hanai. Chini takhuk Biswamohon, chini takhuk je boni group o tongnai borokno mana hanai. Karon chwng simi ya bwle jotono tubui santi khe tonglai sinai, chwng bachalai sinai, himlai sinai, aguklai sinai. Obo hai khe chwng agu khang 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 khe kaisa positive ba chwng abo hai khe mano. Hwnkhe kintu obo hai ya khang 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 khe muchungwi tongma bai tong ya bwle hai se. Nwng mana muchungwi tongma bai ya, bahai khe manai nwng abo to khaya. Nwng tabo a chana muchungwi tongo. A chana muchung khang khang khe nwng twi sarwi, nwng a romwi, nwng ma chanai. Hwnkha hwnkha khe nwng nogo simi achugwi tongwi, nwng a chana muchungma bai wngya bwle hai khe. Aboni bagwi ang koinai, jotono no yakung yak romwi, bishes khai je IPFT ni leader, bishes khai chini okra Revenue Minister NC Debbarma no, tai chini Tribal Welfare Minister, tai boni logi songno. Tai ang koinai Janajati Morcha ni, bishes khai borom gwnang takhuk okra Rampada Jamatia, chini borom gwnang takhuk okra Doctor Atul, tai jara BJP ni MLA bukung thai bara tongnai rok, tai ang koinai jeta INPT ni President BK Rangkhol, tai General Secretary borom gwnang takhuk okra Jagadish Debbarma, tai tabuk romsidi NCT chini takhuk Animesh, tai chini tamnai Tipra ha takhuk okra Ogro Debbarma, jotono no phaidi thansa sidi kok salai sidi. Abo hai khe mane ang se khlaio, bo se khlaio hwnyaui. Jotono khlaiya hwnkha khe karon saichung bai maya. Jotono abo hai khe khlai lai sino. Tai o je chini takhuk rokno bo chwng ringhor sino. Chwng obo hai khe khai kaisa positive. Chwng nijini bai niji khe bachanani bagwi buino naisilaiyaui chwng abo hai khe khai khe. Chandan Chatterjee bo sai tong thung. Chwng bono naisilaiya bwle. Tabuk chwng wansarokno na naisilaiba? Ang to naisilaiya. Wansarokno naisilaiya. Kintu borok jodi se abo khe tomung hamya tong hwnkhe je tomung hamya tongnai ba bono sijaknai hai se. Boni bai bono bebak no ses wngwi thanai. Hwnkhe aboni bagwi chwng niji kaham khe bachaui kaham wngwi chwng abo hai khe agung lai khang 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 khe ebong abo hai agungnani jora tabuk phai sok bai khe o jora lai khang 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 khe phiyaba chwng afsus khlai kuno lab wngla. Ani bagwi joto thansa nango. Phiyaba ta kaisa ang oro kok sana muchungo. O jorano jodi se romwi narwgwi chini dophano swnamwi maliya hwnkha hwnkhe, bwskangni jese o phano wngthung, Bidhan Sabha phai phano wngthung, ADC thangwi phano wngthung, chair o achugwi kunu lab kwrwi. Nwng rajnoitik simi khlaiwi, nwng 5 bosor rajnoitik khlaiwi aboni pore nwng bo ah jagano thangwi sogwinai lama o no. Aphuru nwng bahai wngnai ba? Hwnkhe aboni bagwino je tabuk je uansukmani jotono yakardi, ang norokni yakung yak romwi koiya, ang mane tamnai norokni, tamnai khoroksa phayung hisabo ba abo hai khe khai atai hisabo ang koio, tamnai ang norokno phwrwngna naimani ya, ang norokno tamnai dagina naimani ya, just yakung yak romwi se koio. Aboni bagwi phaidi o jorano chwng samung thepal khe. Hambai.